boys rok kaya khuna Maliya sirai hai ini singkata ge bosago boys ka phoka kathong kaya tongthong ang kas kaya sine bobai ang tan si sana ang bobai ang bon kaya kamaya ini sago burui ge kai dikha 9 tariko kai dikha ke 10 tariko kai tinai thangka borong ge 10 tariko kai tinai thangka oro chin nokana kholao ba amo ke pura boni jati gusti phai bini nana sunu phai bini bai sunu phai ha je joborosti khai je robo sopre lai bupre topre khai je tilan thangsi bon ang bono tau bo hamne tong ho ang bono ya karmaya tai waisa phaina nong Pulyano kasyakok norno sengnai example neng tini hamzama borok pe tong thukja thokrai kajigi pakya khana hankanyo nini hamzama borok nono yakare kibi klangke ajura nini bekhata mangnai atiko rono wan sungna ke belaino tam kahite wan ma singsa kahai sem apoti kahanyo dumasora bekhani khoroksa manai chila dorin to tripura sakni ustri sino share khakya bini hamza berni mong songkita tripura bor khori pula hamza ke kajik pakya amani next day honeymoon is Salo hinkai berni family o chalabe tonia chalano chajakya hanai sika ke tlang la shiu abagi tabu e chala hankai belaino dukhu nangjake bini ustri share khakya and bini hamza berni tesha kiple malamu suma bai khani kobo kasari tongjaka suphadike chila dorin to tripura ni ustri no pula to las kamke khane sai manlaina kachima olo eba kachimani tani dino tange bihik bai sikage tlang jakha jodi norpo nini khane mongsa kok share khane musung tong khaga display in Facebook or Instagram ati nokin makana amoni link description o rejak Pulya chalabai bure hamjake kokse tomni 4 bosor angai tongka o 4 bosor bisingo chala wasawani burni nogo thangi pereja khanibo khanaka a bage laithani 7 tarik go buri bini nogo o chalano Maliya phagi hne ringma dartino chalabo kaham krengkeno bini hamsa burni oro thangmani but burni kamio sogikeno a kamini borok sinia lokobai lama ka soi chala bojak suka apro chala kubikono saka ani buri ringma bagese ang Maliya phayu hne haipona kamini loko kam hamya saimana thangya kare bono bulai mani thakliya te o chalano kamini lokorok dolki bulai toma nokei bini hamsa buri dukhu nangsage logino bolong kutugo kotok sori thinya hne thangpakya amoni oloki chalabo saimane bini burino bolongo naituki tesha tobui thaimani yagulo buri bini hamsam chalani logi eba o chalani kaminogo thangi pakya omongke 7 December horni ko Atikino chalabai bure kaham kle tomani bisingte 9 December salmarike chalani nogo kami kasha tongthoksa thokranyo bor kajigi pakya haipono ayeng burni buma bufa tako buko kenge saimania bor kajemani abuni dartinyo next honeymoon is Salo eba next 10 December salmari phungo hankai burni joto family direct o chalani nogo thangge a burno yakromi shoprewi tlang thangka manengka burno bini hamchama chalabai sikage tlangka amo kahai kokta a Swkak Jakha jora chalabai buri ekdom kubagi kabla chuka jeng kaglai man galak jinota Swkak dihne haipono burni family 10 December salmari jani ja borok buri besano yakromi shoprene tlangma bai tabuk chila bini hamjam buribe kaglai jak hneino jingno saikhnarka te o burino thiasak nasingi tongnai bono puilani hamjama bono paithan hamjama hne chila dorinto tripura blackni dukhu nangjake jingno saka paitiko jeng amono sanai Cerai jorane hamsama sajama belaino wanama singsa buribo class 8 wose pori tongko 16 bosor te chilabo 18 bosor chigo amsuk boys wose janisa decision nalaye hamsake kajik pakhan kai tetam sasineba chini wan suma motele o buri belai cerani dakte se nokni taku bukuk song bono Swkak tilangkana hne khabising wan sukura haipano singaro kebono kaham eba hamiabo to sana thangya chini video naitone joto dara baitolte munai song norno comment ke sachidi te video no sajka share khairladi amo kai story te amo hai hamsa ki chera jaro kajima rok khnai ningtam sanamusung ang kaisa an bukhani love story sanamusung jago ang kok sane buryong kha amba sane ke babai ang kok salai mane emne 3-4 bosor ka kha 3-4 bosor ka 3-4 bosor kok salai hamjak laikha ke go 7 tarik go ano faidi nei sahoro ke 7 tarik go bini buma bufa bukurui hingke ang sajak bono ang phaigala ang phaikai ke olokhe bejelong naise bujang naise
hinui ang sajak bono hingke bo sago faidi mungsangya ang tongo hinui sagro hingke ang thangka 7 tariko bini nogo thangka thangmani yagulo bo bai malaikha bo bai malaimani yagulo bo bai kokrok salaika hingke kokrok salaimani yagulo emne horni 7:30 wngkha na 7:30 wngkha na asike bini parani borok rok kuthumlai phaika bini parani borok kuthumlai phaimani yagulo khe asike ano jawab rikha ni boroni phai boroni cherai nung hinui singka ano hingke ang saka ang bo bai ang kok salaimani 3-4 bochor kajak hingke angbo ageu phaijak ang ageu phaijak malaijak hinui saka ang bono borokno haike saka hingke borok ano kono jawab sarache ano haike bukha ano lathi rwika bokhor rogo haise sukka hingke buruya singno mana khaika borok kono kok siromliya hingke ang 11ta horni 11ta somoio ang nogo thangna hinui phaimani se aske oroni parani borok singo oro chini parani burui masa oro chwlanajak tongo ani bike kwlaio bo oro chwlanai thangjak hingke bo tongoi sang basi siyo bo kori hingke ang teibo se maar wngkha mung bini bwsai kisa no maap khai rikha wngkha tamlai sidi bo hamjago se phaio ageu bo borok malaijak pung bo hamjago se phaio buri bo hamjago se rikhon naharo ni sawui se yok siyo haike ang pura thwikamung o jaga no ang thwikamung gama haikela sibuna nangya bele hasa hamjago hingke malina to mathangnai bele heda hingke ang phaina naimani se hingke ang kap oi no saka borok no bo hingke ang phaina naimani o burui ni bwsai kaisa tongo bini chuchui hingke o chuchui ano phai sapaika thik o burui ni bwsai phai ano sapaika tamo nini hikle byangse khalai thangka bele hinui ano phai sapaika hingke ang thangi naikha thangi naimani nini hikle kotok sologoi thwinani hinui thangka hinui ano phai sapai hingke ang naitokkha bong nogo thangi naitokmani bo kwrwikha hingke bo kwrwikha ang bini khorang kisa khwnao kabui tongmani bolong nok tola o bolongo bolong kothokma o bini khorang kisa khwnao bo kabui tongmani hingke ang bini chuchui no sakarka nok tola o se bolong kothokma o kabui tongo hinui tai kisa ni bagoi se thwikamung hinui ang wanajaka thwikamung tai kisa khe ang soya khe bo thwikamung hingke ang saka tathwidi ang sikiri jakha thas thamaliya o bolongo saisung bo kabui tongphuru bini chuchui bo rifri phaika ang khaklai thangka khe bo thwina choi tongkha ang kisikiri jakha haphuru ba hingke ang bono saka o burui no saka ongkha tathwidi ning ano bisi hamjakhe ang nono bisi hamjago ang hamjagoi asuk jan rwoi asike bujagoi tokjagoi phaio nini oro bujakha tokjakha ongkha hamchidi nini ama bo ano hamjago nini bo hamjago ongkha hamchidi kaijaklai tongsino hinui ang bono sakata hingke o burui sago thangsiwano thangsinai ningbai no kaijagoi thangsinai hinui hamchidi hinui sago burui ano hingke risum nuk lalaikha risum nuk lalaioi phailaina hinui asike o boni parani borok o ani bai ni bwsai singata kasoi o burui no jawab lakha bo lokai ning thangke ching dosa rok mannai bele hinui o burui no jawab lakha hingke o burui saka ang hamjago ang yakar maya phono hinui o burui no jawab rwkha hingke o burui saka ang hamjago ang bono yakariya ang bo thangke ang kotok solai thwinai hinui sago hingke o burui no singka ning bono hade hamjak hinui hingke hamjago hinui sago ning bono yakariya hinui sago hingke ano bo singo ning bono telen thangsinai hinui singo hinui saka telang sinai dada hinui ang saka kumui dada hinui ang saka hingke ongkha telang sidi hinui singa phuru bike bai phaika bike bai phaimani yagulo nogo sapaika yang ani nok ongkha dumasora dumbot hingke ang to ani ama babu to kwrui hingke ani ama babu kwrui hingke ang yang sora nathi korom sora o twi phaika ang bono hamjagoi twi phaika
hingke 7 tarik o yang korom sorana theo sobai hingke aske chini joma rok singka phurungo tamo nini ba boys rok se kaya khuna Maliya chirai hai hinui singkata hingke bwsai o boys kathong kaya tongthong ang kasa kajak sine bobai ang tansi sana ang bobai ang bono tei yakarmaya hinui sago burui hingke bini ama babu no call khaimani afuru bini ama babu ni oro khe phone switched off call habya hingke 2 din ekdin no kaya tongkha 7 tarik o phaio hingke 8 tarik o kailiya 9 tarik o kaikha 9 tarik kaimani yagulo khe kainang selejak chini jati rok le oloke hinjaknai se hinui kaya tongjak hingke buri soma kaidi hinui kabo hingke kairikha 9 tarik o kairikha hingke 10 tarik o khai tinai thangka borok hingke 10 tarik o khai tinai thangka oro chini nog gana kholao ba omo haike pura bongni jati gosti phaiui bini nana songrok phaiui bini bai songrok phaiui haise jobordosti khaise romoi sopre laiui bufre tofre khaise tinai thangsi bono angni bono kosoi se kabui tongmani o buri bo kosoi kabui tongo thangya hinui hingke borok soma haike romoi sopre lai tinai thanglai borok soma haike romoi sopre lai tilango hingke ang khe tamo khasina tai hingke ang 100 number o call khaikha 100 number o police no call khaimani police tei kisani bagui lama phailaia 10 minute rok phailailai borok bini bumung wngkha Songita Tripura hingke ani bumung wngkha Dorinta Tripura ang bono tao bo hamjak tongo ang bono yakarmaya tai waisa phainani untui.